Kuri uwa gatandatu Myandagaro umwaka wa 2025 habaye ibisikanya mu mabanga hagati y'umushikiranganji mushasha w'akazi, abakozi ba leta no gutegekaniriza akazoza abakozi, Lieutenant General de Police Gabriel Nizigama, hamwe n'uwahora aramutswa ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi, Venuste Muyabaga, kumwe n'uwatwara ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo gufatana mu nda, Imelde Sabushimike. Mu byo bamushikirije harimwo ibikorwa bimaze kurangurwa hamwe n'ibiko birarangurwa, bakaba bamusabye kubandaniriza kw'isema bari bagejejeko. Umushikiranganji mushasha akaba yasabye abo bagiye gukorana gukorana umwete hamwe no gukorera ku rutonde. Umushikiranganji mushasha akaba yasabye abo bagiye gukorana gukorana umwete hamwe no gukorera ku rutonde. Twabonanye kandi umushikiranganji nakore mu ngata yari yavuze bitari bikeyi, ariko kandi hariho ivyo yambariye ko mu bushikiranganji twomera nk'abihutira gusumba, cane cane dufatiye kuri ivyo bijanye n'imishahara. Yambwiye ko ari ikibazo kimaze gutera intambwe, ariko kandi gisaba ubwitonzi n'inguvu kugira ngo bizokorwe neza, kuko ari ikibazo gikunda kujamwo udukosa duke duke. Rero ico kibazo kijanye n'imishahara y'abakozi, baba abakozi muri rusangi canke abakozi badasanzwe, nico gisata nizeye ko tuzoca twicarira ubwa mbere kugira ngo abakozi aho bari bose bashobore gukora bagononokewe, na cane cane ariyo ntumbero ya leta ino munsi, aho yabonye yuko hari akarusha abakozi bategerezwa kuronka, na cane cane bijanye n'umushahara, bijanye n'ico umuntu aba ashoboye gukora. Ivyo rero tuzovyihutira kandi turizeye yuko nk'uko mwavyumvise, turi kumwe n'abakozi dukorana n'abandi dusanzwe dukorana canke muri leta, tuzogira ico dushikako. Simvuze ngo vuba, ariko twizeye ko tuzoshika kw'isemo ishimishije mu minsi itarambiranye. Nkumbure muri ubu bushikiranganji hariho n'ikindi kibazo umushikiranganji yambwiye kijanye n'abakozi ino munsi bariko barakora ariko badafise agashahara kabo kubera ibijanye n'amadiplome yabo. Ico naco ni ikibazo tuba twicarira kugira ngo naco nyene gitoregwe umuti. Hariho n'ikindi kibazo gikomeye cane muri ubu bushikiranganji. Navuze ko nipfuza yuko twokorera ku mategeko, gukorera ku bintu bitumbereye. Mwaravyumvise, mwarabikurikiranye, muri ubushikiranganji hariho ubusuma buba biciye mu kwiba imishahara y'abakozi bagatwara amafaranga ya leta. Ico rero naco ni ikibazo nkumbure ababikoze barashoboye kwikubita agashi, ariko nimba hakiri abagifise ako gatima, nizere yuko bazonkundira tukabikosora hakiri kare twumvikanye, bitarinze kuja mu migere. Ico naco nizere ko bazokinkundira. Mu gisata kijanye na sécurité sociale, ni gisata namwebwe muzi yuko umukuru w'igihugu yamaze kuvuga ibintu bijanye n'agashirukabute, cane cane ku bakukurutse. Ico naco bambariye aho igikorwa kigeze, naco tuzokiraba tucicarire kugira ngo umuti uzotogwe, kugira ngo nk'uko nyenicubahiro umukuru w'igihugu yabivumereye dushobore kubatunganiriza. Mu bishoboka ni ikibazo nkumbure tuzokwiga, naho twogenda turagikora buke buke, ariko abantu bumve yuko turiko turabatunganiriza. Novuga muri rusangi ko ari ivyo, ni vyinshi mwavyumvise, sinoca ndabivugira ngaha kuko ni vyiza yuko umuntu abanza kuja mw'idonido y'ayo madosiye kugira ngo ashikirize ibintu yabonye neza, aravye aho ibintu bigeze. Turavye rero n'imbonoka zoza dufise n'ihangiro twihaye ryo gushikana ibikorwa vy'ubushikiranganji ku rugero runaka.